Umphathiswa wezothutho umnumzana Fikile Mbalula uphehlelela ngokusesikweni iphulo lokhuseleko ezindleleni kwilizwe ngokubanzi ngeziholide zeKrisimesi. Umphathiswa wezothutho umnumzana Fikile Mbalula uphehlelela ngokusesikweni iphulo loqinisekisa ukhuseleko ezindleleni kweziholide zeKrisimesi. Okambalula uxhalabile kukusetyenziswa kwemidayeli ukuthubelezisa iziyobisi nempahla ebiweyo, watsho ememelela namanye amasebe karhulumente ukuba asebenzisane nelisebe ukusiphula neengcambu lomkhwa. Trucks are also coming through these borders and so on, and via Zimbabwe. So we need to work together with the Zimbabweans and ourselves to strengthen the cross-border approach. Okambalula ubancomile abahlali belilizwe ngendlela abaziphethe ngayo ezindleleni kuze kuthi kangoku. Kusenjalo kubanjwe kwavalelwa abantwana baselula ngokoyamene nokutshiswa kololiwe eKapa. The police, working with PRASA, have managed to arrest two young people who are underage, and they are going through the processes of the law processing in Cape Town. But what is strange is that the suspects are underage. Iphulo ufika uphila arrive alive ngolasemzini lijoliswe kusiphuleni nengcambu ukusweleka kwabantu ezindleleni ngexesha leholide zeKrisimesi.